Puilano Jotano Hambai, Norok Jotono Saimano, Chini Bubagra, Coronavirus Manjagui, Tabuk Hospital, Treatment Kwlaijak Tongo. Sudu coronavirus ya, Chini Bubagra ni sago, pneumonia bo habui tabuk bo blai, yungko wo khayi Hamya kotoro Kwlaijak, Mia charigo bo bai angkok salakya, Bubagra sawo ang blai ke serious tongo, hekai norakta wanadi, ani bagai Suri di, ang jahaze dati hamui, nongni buskango paimana nikti khayi. Bubagra je Tabuk hospital tongo, bara kahamkai no treatment Kwlaijak tongo ne ano saka. Abuni bagai no ang tipra haste ni, sini Christian society ni Lukurok no, koina ni musungo, takuk bukuk, painai sini Christmas halo, jahate jeng kai thorno surimani logi, sini Bubagra je Hamya kotor bai manjagai Tabuk Kwlai tongmani, mono bo dati ka hami bosana ni bagai norok kisa Suri lai jadi, tamni hinba Chini ha tai dofani bagai Bubagra je wansoki Tabuk samung tang tongo seng tiprasa tipuri dofa chini bilai kai Bubagra na nangai tongo Bubagra sara chini kunu lai buma kare tai angomo bo sanai seng jara oino no tong thartik tongnai Hindu panang thon ba bibonno jara Buddhist panang thon ba Muslim panang thon borong na thane ba ani kaisa koimong norabok je jekhane mantei mondir ko thangai Bubagra ni Hamnani bagai kisah sati dubro kia sokjalai jadi jara Buddhist borong no bokoi jawo borong bo kisah bong ning ko kiang ko thangai borbo sokka kai sanai tai jara Muslim borong ni thanani koimong borbo mojid thangai borok bo kisah Bubagra ni bagai Suri kangkai belai kana hamnai norok jotono saimano Chini Bubagra buskangni bisi ketal tringo kebangma jaga thanani program tongmani via Bemar kotor bai manjagai bo kuno programo thangai manglakha kuno amchayo jeng khanawui tongo je Bubagra phainai Bubagra tringo phai manjak phainai hinai ang joto nono sanani nayo Bubagra bemar kotor manjak coronavirus ni 14 dini bo quarantine tongo kuno program bo thangai mangla kebo judi Lukurok no tatal sengra sawui Bubagra phainai ni ne awai khlai tongkhakai amti khai kok awai khlai tongmani omochini Bubagra ni image no Hamya khlaimani khlainai abuni bagai nang sanani nayo kebo Bubagra tring ungko festival phayane nei kebo awai ta khlaidi khlai ka ba sayang nai tai paithago ang buskangni chin tring 1430 lai 1431 phaimani bisi tring bisini ani khaka ham tai hamjama yafaro tai Christmas ni salo haste noka khobui hayungni joto Lukurok nobo ani khakaham tai English bisi katal nibo khakaham yapore ang paithago taisa haina hai sapina nayo je Chini Bubagra ni bagai especially Christmas ni salo kisa jotono no surinan bagai ani koimani nongni thani asek sawino ani kok mothaka jotono na hambai khulumka